Je vous raconte une histoire dramatique qui s'appelle La Couronne Maudite, mais avant tout, je vous invite de vous abonner, partager et regarder la vidéo jusqu'à la fin. Dans la chambre royale, une atmosphère lourde règne. Le grand roi Muwali, fatigué par les années et les batailles, sent son dernier souffle approcher. Autour de lui, les anciens et les prêtres murmurent des prières ancestrales. À son chevet, son fils, le prince Kamo, serre sa main tremblante. Dans un murmure, le vieux roi prononce ces derniers mots. « Mon fils, prends cette couronne. Mais souviens-toi, le pouvoir ne se possède pas, il se mérite. » Puis le silence tombe. Le grand roi n'est plus, mais avec lui, quelque chose d'ancien vient de s'éveiller. Sous un soleil éclatant, le peuple s'est rassemblé. Devant eux, le prince Kamo s'agenouille, prêt à recevoir la couronne de son père. Le prêtre lève lentement l'objet sacré, symbole du pouvoir et de l'héritage. Mais alors que la couronne touche la tête de Kamo, un vent glacé souffle sur la place. Les anciens se regardent, inquiets. Quelque chose ne va pas. Parmi la foule, un homme fixe la scène avec rancœur. Son oncle, le prince Zuberi. Ce trône aurait dû être le sien, et il compte bien le reprendre. Depuis son couronnement, le roi Kamo ne dort plus. La nuit, des murmures résonnent dans les couloirs du palais. Les torches s'éteignent seules, les miroirs se brisent sans raison. Et dans le reflet de l'eau, Kamo voit quelque chose d'autre, une ombre qui n'est pas la sienne, une présence qui l'observe. Au cœur de la jungle, dans un temple oublié du temps, un vieux chaman scrute le feu sacré. Son regard est grave lorsqu'il s'adresse au roi Kamo. Cette couronne porte en elle une âme tourmentée, un roi trahi, un roi oublié. Et il veut sa vengeance. Kamo déglutit, son cœur bat plus vite. « Que dois-je faire » murmure-t-il. Le chaman ferme les yeux. Il n'y a qu'un seul moyen de briser la malédiction, mais cela exigera un sacrifice. Dans l'ombre du palais, un complot se trame. Autour d'une table éclairée par la lueur tremblante d'une torche, Zuberi et ses hommes murmurent leur rébellion. Le trône de Kundu n'a jamais été destiné à un faible, gronde Zuberi. Ce roi est maudit, il n'a pas sa place ici. Dans l'obscurité, les lames s'aiguisent. L'heure de la trahison approche. La nuit tombe sur Kundu. Et avec elle, la guerre. Des cris résonnent dans le palais. Des torches illuminent les murs tachés de sang. Les tambours de guerre font trembler la terre. Au sommet des marches du palais, Kamo, armé, fait face à la rébellion. Son peuple, son royaume, tout ce qu'il a toujours connu est en train de basculer. Mais au fond de lui, une autre bataille fait rage. La couronne l'appelle. Sous un ciel chargé de nuages sombres, le roi Kamo et Zuberi se font face. Leurs regards brûlent d'une rage ancestrale. Entre eux, la couronne posée à terre, lui d'une lueur étrange. « Ce trône aurait dû être le mien » hurle Zuberi levant sa lance. Mais alors que Kamo s'apprête à répondre, ce ne sont pas ces mots qui sortent de sa bouche. Une voix ancienne, une voix qui vient d'ailleurs, ce trône réclame du sang. Et il l'aura. Kamo comprend, il sait ce qu'il doit faire. D'une main tremblante, il arrache la couronne de sa tête et la jette au sol. Un silence absolu tombe. Le sol tremble. Une ombre s'élève, tourbillonnant autour de la couronne. Des cris de douleur, des murmures oubliés résonnent dans l'air. Zuberi, pris de panique, hurle alors qu'une force invisible l'attire vers la couronne. En un instant, il disparaît. Et avec lui, la malédiction.
Lorsque le soleil se lève sur Kundu, le peuple découvre les traces du combat. Mais cette fois, il n'y a plus d'ombre. Plus de malédiction. Kamo est toujours debout. Il n'a plus de couronne. Mais il a quelque chose de plus grand. La confiance de son peuple, la sagesse d'un roi et un royaume libéré de son passé maudit. Les tambours résonnent, une nouvelle ère commence. Mais certaines histoires ne se terminent jamais. Dans la jungle profonde, cachée parmi les racines d'un baobab centenaire, une chose brille sous l'eau d'une rivière sacrée. Une couronne oubliée. Et devant elle, une silhouette mystérieuse tend la main. Car le pouvoir n'est jamais vraiment détruit.